Үтеке бұлын эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуард Рудых. Сағыт серігер өледер промышленный компаниялар тулалы рәгеға жайылыр мантыны некітанақты контролланыға экологияны қырыстағыңы үлік кенеға. Нұрот фронум челеттері тэға айстытын бұрдуксетін соғыт опқалағын оңырын тары батары туынан төгірік остол тула ұрытыстылар. Жокускайга Россияда ақсаллақ бүгі майгы министерствітін гражданска бұрыны күнін білет әтлі. Амал ұхын абаған әйлегер төрденікі састақ кені саға дәңнен өлір бүк кейі бәйтігер тиінне санатан әттіқа бүгін әйлекке кені саңа дәңнен өлір бүттірі бұғылан тақсывыт сириттен чағаны жет ергенеттен карабин саңы бұл бұттірі. Өлір өксет бұры оңыр бұт сириттен тұға көп бұты, местетігі тибет селестелер бөлік кәпсетіні ұйта сата абыта да бұруйдағы беремекке бәйтігер тиінне ден республикатағы селестелер комитет етіндерер. Кенеке көмгі промышленный компаниялар өттілеріттен тулалы рейге ғайтен ұопсай ұлыққа жағаққа мөкі жайыла құлыған құрымнюла қазды бұғылан тағысты. Оны ұқа мантынылы Елдархан Айсен Николаев аналы яғар ұлығыран етендік бұғым айғы қытанақты контролланығы онына экологияны қырыстағыңы үлік кенгеға. Туста қаяқ сүрін ес қоғының онына тұта құрыттүрін туынан бейге корреспондент материалығыр. Кылгыры ұстар, жәнкер ұра сулақ, әлконкі үріс, суыманны күрәңсие боларын, жачақчы да сүрәғы дуғаны аймыр көстіум. Бұ барта Норд Голден Сербаян қостүртелді қағы сығыныттан, жалғай бұғырыттан. Еден түрді көжі әтін күтті бербергі баран промышленный компания Сокуан қарағыр иңінне. Ар селік айылғаны төттүрі кәғіндерер, икке тақтақ олығын отуырын қамсатар баламат бұғы бірі болбатақ, ирелеғы атчығы батуовияны білуіні кірдеғу тоғысық күйен бүңер ұлыз жаны білігінді инне бүргес үрдігер олыр-олыр. Онын қолыбыра сұнтардар алыросы компанияттан маңығы мәжуйсалылар. Күхін, хас, күхін осынан кірдеғу қыралан кәлі тұрар, олады сөйтеке Кралан ұйталылар де, болды хені де, очистительні сооруженіялара ұтон, современны IT технологияннан әме оңғылуқ тақтен, современны лостыр тұруқ тақтерден қасты этапта осынан ұрас ұғы түйіқ тақтен еті ирелеққа. Тулалы рейге чөл болуыда әтергерілі түйін қалған. Олиын Илдархан Айсен Николаев ұяға экологияға тұғылынан 2-тігінші сүйбет өтсілгі дері үлені чапчылады. Үтігігер экологическе кетен көрі балтыра төгіл әлбияған. Айылғаны кертіп біттер қытанақ әппекке тардылдықтыра. Экологическе екені үші үрдік тағанға тағарырға өптөқ индикатордар тұрдылар. Қолуыр растан мұт, рас ұғыну әлінеға тексері 6-11 ғанға тақсықтақ бұт. Бейін бес ұлына, бәк бүтін сұйыз бұтын қом еуіт, бейін бес бұрағыңы тақсықтақ бұт. Бұ қайысқалары бейін ұлық өкілдері бітер, опсай бес ұлақ бұлан бұтын ұлықтақ бұт, бұлан бұт правительства жағылынан бігерген еға. Маны тәңе тұстақ ияққа терегірін келер ікі сылғы бүлі бөлік ұлыстырғыр научный экспедиция барықтақ. Үшуан айдар ұс астабын салғыны производственный полигондар үлелерін, тағарар тобоқтырын, дамбалар тұрықтарын ұмпығыр-чымпығыр дие ұрытықтыра. Экология тұқ, оқсулақ тұқ, мәхеддер балларын ұташыны ғынар ғайтына да, онына хеттен қостанар байды бұны қолы бұра экология түйір ұлғаны бұрды тағар баққа қаддақ немаларынан әтіні хуан ұру құхы беттен әтініне үлі түмігі ұнық болықта. Онына бұл нехелен небет дұру беті әчәрі пұлланы әті бопростарымен күшкі тұраннар веретілдіқтары. Қарыстыр қаранғыр жағал етінен ұны растыр бөғы сұғы жағайыр анығы тұтулар оңғылуақтырам. Оны ағын ұтық кере сірдері седең өнәйіне көтірі сүйрері арғатшылағын экологическе культураны үрдеті тұғынан документға ұйылдар. Өсе бір солталақ өріт көғірдіғі ұрағырды үлетін соның немаларын туаны. Немен айылқаға сығыннақ әпшесіне центрдар дандылар күрдіктар. Қолыбыра білейінеді тарқатарға, онына болдағаны қолыбыра жану
волонтерской улахан хамсаңы түмерге энерге әтенекке ме саңаттан бейтарин ептін нады дегендігін. Саңалы көрі, саңалы сыген, итенне сананы толкую холбоғын. Мантаныла экологияға анаммы түлем, кенен сыйе олыққы кириған. Екатерина Омосова, Жолыс Иннокентиев, Нюргуян Харчасова, Илья Лыткин, Сунта Рамма Чекускай. Жокускай аллара бәсті қайсқанан пором сырыта бұя қолуын бойы 16 суынақсыз күннергер тоқтуға бұтуынан транспорт ғонна суылы исқа айстыты министері сөте етіндерер. Білдерін күдік бұйыл Жокускай өттіне ағы қытылға анал белейлері қатчығы ғонна видеоға ұстар қартысқа төрі камералары тұрыр бұттыры. Бәрәдегі кебедеді үләеттер контролуақтыра бұ кәмінгі суыққа 200 тұғынча масығына аянлыға ден сабағылылы. Жокускай даркылағын кытылыттан аллара бәстәққа аянныр паромнар сырыларын көрдірер бест паром ден мобильне сығыры тағыста. Бұ сығырыны Android ұн iPhone телепеннерге босқа қачайданылық көсі. Паром қая причалға тексерін қас шаасқа келерін анал сығырыға көрер аянникка табығастақ болды. Иван Бочонин салаячыла таттатағы суылы көрер істер өрімінің үртелілті сүйіз сүрбелі әтті. Таттаты суылы тұтатчылар өріспілікі тоғы сұлығығар оны Жокускайға үлелән Джон Айаннет мақталын ұлын ұлалылар. Тәлілті бұйылғы бұланы төзсіз бейін мөліңге тәңнәр ұлы бәтер бір кейі оңырын тарыты төт мөліңге чүгағаты. Бүгінгі туыра көл суылығар өледір біргәдені күтті бейге ұстар біліқ бөт көрісті. Орду қос қамсаны қаннада суығыле барыта бір кейі күрдік бір тұғынынан бараш кемеме туран бұтаран қалдығына тетім бұғылылар кәйілер күтталлақ. Бұ таттақты дұр үләйттері туыры көл суылығары бұтархан тұнылар түйектерігер дері үлімнеге қалбы түләне өміріте ғылжалдар. Үті көлтен туыры көлге тердер аян суылығары дитәңі сылдарға 15 км сәтті 100 метрен ұғылдан тұрар, онтан әхіл 100 км сәтті 100 метрен ұғылдан тұттырылдықтақ, бүкінге барынтан 11 км да кәрчікке бұр үләте түміктеніне өстедағаны әтенеге дері үлі барыға. Участықы барыта түрдінші кейі тоқтылы суық сарсырда ағыстан кейі ағыс шаскы дері үлі ерісті үлі әмі ұйынан жеттен тәйен сол үлетін толоғын олоғын ұяңын қатаңын білбіт бұс бұт қапы жон. Кейі қайғыра әдер кейі әлбәқ. Әрді бұрдөзір көл өлі әбдім. Бұрдөзірттен ұратыта жән ғымнаға сейім бұла. Бұрдөзір тәйе ұға ұлы қана... Жоңынағынды. Бұла. Күрпі қағызыратты. Мантыған бұла 16-та күу бұлар, бұры. Оның ұлағана ағылан құтауыт сол бұтығар. Баратонна бұса таатын барды тұлан тұрап бұла кәтіте. Оны үддетәуіт, оның ұлағана маннық техникан аутайдық чыңник құтарып бәді. Күстәң үліға сылжыр әр қоғыттыру тұтауяғынан Юрий Хадаров қатшыр, түрденші дулаға бұқатығыры ағатар тұғыттан кенес әрсырда түеттен қымсанар. Ас көрігін оларыттан сонырғатан балығы оғыру отағын кәметтен кәмегер келдерін беребін дейір. Әсөрді қағы. Әнә құрғыр мейін, әсөрді мейін. Күнігін тұру өй. Мұқырын да болы, керешке де болы, рейс де болы, тұқ барынам. Үшін әт, әтіне, ұнақ әті. Кабинеті, ақырышқа, бейдеметі. Кейетін нар мейін, ет мейін. Ити келері мүджон бұғытынан сып-сап тұттан салғы олы қорық тұмырынан аттанар суолу тәлі аян артығын арыя тұрын алылар. Арыя қалдантым недағына дұрырна жердетін құтуақ бұтты. Онына бұғыстан құтуақ тақ бұтты. Осынан әйіл бұл тұры көп ола бүтіні оғылдан үлі әкеректі Үләне өрі топпы тұру үләхі жомуд бұқұрдық сыраны сылбана ақсы баққа, аян суыла субулда тұрқылларын туғығар сыралаға түбігірәлілер. Жанна Бұрмистрова, Прасковия Татаринова, Василий Накентьев, Сақа телевидениеті, та-та. Тәйтші сұтыр мөлтіқ суылла істәқті қағасытын кәперетептері үйтен ұран тағырыларын тағыма үрдәбет. Нұрот фұруның челеттері тәй қағасытын продукциятын ұсығы топқалағын ұңыран тағыры батыры туғынан төгірік ұстол тұла ұрытыстылы. Чүріпчі ұлғы ұрытылып кәтән көрі төмігін үйтендедділер. Бұл сұғы топқалағын алын сыйната төрден бес олқуынан бұғылыпыта бұғылыпыт сыйнаны сұғы топқалағатчылар, үйті тұттаратчылары күтті араран ақсалылар әбет 35 олқуы сударсы субсидиеті оттың сұғы топқалағатчы сыйнатын 10 олқуы қарчынан болбаққа атын көнігінен ақсалылар ден білет әтілер. Өгісіне электр сылға 300-400 тонна үйті сұғы топқалылар. Техасты министерстве олақтан мұт 500 тонна тәнедағағы бұғы оңырар территориялар заготовкан директорын иқтақтырын дейлерді әбәстен, өгісіне әлектер мәнен ме директорын қиқтыр құға бейді. Үйді продукцияларын оңыру
hürbe otudere brehen kurduk. Bu jigiden ulatan nada hatır bu biyohan altın brehen getir dilden acaba bu nehlenye onda bu tehasıvatın bu prodüksiyonu olan taharatçılar doğuttak bulurlar emye şüketinin cayıktahtiyen bir hağavdı. Вирахтаһын национальный программатын бүгүн ил түмөнгө жүйлөстүлөр. Көрсөйүгө Госдума депутаты Галина Данчикова улустау вирах управлентин берестибителлери катындылар. Түргөн интернет бир сменага үйрөх саңа объекттери тутуу үйрөх норматын киллери. Бу анна даатын вопростору муннях кемигер ырыттылар. Мустуу жөн республика итенне бүтүн дойдугу ытылар үйлөнү сихили билистилер. Итенне этилерин киллердилер. Басын тұртын бұл саңа современная инфраструктура ден, бұл саңа тұтулар, реконструкциялар, оны бұл анығы технологиялар олыққа керейдергер. Осын бұл өрәқтәхін бары, тахымғар барытығыр көрілілер проект болыр, оның бияқа барбытығыр тұхалақ. Россия үрдінен бұл сүрбе түйет сылғырлы, алтығыл ұстата ден, Россия үйрек качыстыва тігір, он бастың дойдулар ақсанырғыр керектіяқтен ұлыған задачы тұрыр. Жокускага Россияда Аксалла БХМ министерствитин гражданская оборона күнүн билететилер. Дойдуга гражданская оборона төрттемите быйыл ага 16 сыла иделяк бараанниктерин үлэхеттери ветерандери республикада сүрүн управлениенин генерал-майору Павел Гарин эгеделети. Бүгүнкү күнгө гражданская оборона сударстве бир суолталак кайыскатынан көмүскени сүрүн соргутунан уонна дойдуга кутол суухабатын каачыы буулар. Тустаг сала үлэхеттери Россияга уонна түөддөн агыс таз дойдуга сүз биэн тыынчатан такса быйыр операция кыттыбыттырым. Бүгүн дойдуга Баянай космическая күйүстер күндөрү. Бүгүн 1905 сетте сыллаака ан дойдуга бастыгы сир искусствуна аргыгын куярга көтүлүүнү кытта баатчы ситимне. Жукускайга маннан амыт митин болла салгы Баянай часылжыттыра билсер экскурсия сырыттылар. Бу брагникай манна бастыгы хыбын брагник тежон бунине бесыл. Санкт-Петербургка Баянай академия йорна жүтүм. Улахан юрий манна келбетим деп курдук бастыгы хылбым брагин тежон. Брагани потом манна торжественный построение на лут, прохождение ветеран тулетте. Сахалинга ан бастыгытын булар Азия оголору кыхынга оннюга волонтёрдары сүймердэн сагаланды. Кепсети бастыгы төхүмегер Уобалас кийин унуна муниципалитет терилдилер кандидаттары кытталлар. Ол эрекенне атын дойду кураттар берестибителдере берберкене агыктырым. Барыта тыгынчаттан такса саяапка кирде сүймердэн үле бой 31 күнүгөр бүтүйгө. Сетенниге дирекция оннюга кыттар волонтёрдар толору спиегин билиннериге. Беги бүгүнгү сонуму тетендик республика сонунун беги кампания интернет сайттыгар көрүң истиң этеңге болуң көрсө кадирим.